Um, Wel, ers hynny, mae o wedi rhoi cyfle i mi ymgyrchu ar wahanol bethau. Ac yn yr ail dymor yma, rwan, un o'r pethau pwysica i mi oedd ceisio amddiffyn ysbyty Llandudno, achos mae'r ysbyty yma wedi cael, wel, mae yna ddiffyg sylw wedi ei rhoi i'r ysbyty dros blynyddoedd. Ac mi roedd hi yn cael ei is-raddio ran gwasanaethau a bob peth arall. Ac pan ges i gyfle i fynd i mewn yr ail droi mi, felly trydydd tymor yn y cynulliad, mi ddaru ni sicrhau bod ni yn atal yr is-radio yna. Ac da ni wedi gwneud hynny. Mae'r ffaith bod plaid mewn clymblaid hefo llafur a bod gyda ni weinidog fel Edwina Hart wrth gwrs. A hwnna wedi bod o gymorth ac mae yna deimlad rwan bod ni wedi llwyddo i ennill y brwydr yna.